Абар, шьҭа ҳааит. Егьҳагӡам, шьҭа ҳааит. Сшьапқәа сыхьуеит, даду. Уара абас ирласны уааԥсама? Ари ашьха аԥсҭа шаҟа иԥшӡоу убо, уахәаԥши арахь. Ажәҩан, амшын, аԥсҭа, абарҭ зегь шьапыла урхыслар, агәыблыра укуеит, нас даргьы урыдыркылоит, иудыруаз. Аҩхаа, архақәа, арҭ зегь бзиа иубароуп. Бзиа иубар, нас уаргьы иуныруа уалагоит аԥсҭазаара закәыҵәҟьоу. Аԥсабара аҟара ауаҩы аԥсҭазаара иныруа иҟазҵо егьыҟаӡам, иудыруаз. Ақалақь, уигьы бзиоуп, аха лассы-ласс уаала сара сахь, сара иусырбоит ашьха, аҩха, абахә, шьапыла ҳныҟәалоит, хаҵаҵас, ԥсуаҵас, аӷьараҳәа. Цала. Даду, ари аҵла есыҽны ара игылазма? Аиеи, дад, уи ара еснагь игылан. Уара уаныхәыҷызгьы иҟазма? Аиеи, сара саныхәыҷыз, сара сиаанӡагьы, са саныҟамызгьы ыҟан, иара убас наӡаӡа иҟазар. Уаҳа ҳаццакны ҳцап, даду. Умццакын, схәыҷы, умццакын. Иара усгьы аамҭа шьҭхысаан ицоит. Уԥши, ари аԥсҭҳәа иеиԥшуп, аҳәа иеиԥшуп. Ари атапанча иеиԥшуп. Ари зынӡа станкуп. Уара изакәи иааҟәымҵӡакәа, уара абжьарамзар егьубаӡом, иахьа џьара бзиарак убар иҟалои, сеилкаауам. Даду, иахьа аиааира иамшми, убри азын ауп арҭ зызбо. Уара уамеигәырӷьаӡо, улахь зеиқәи, даду? Еи, дада, еи, иахьа ныҳәоуп, аиааира иамшуп. Аха уи ансгәалашәо иацу сылахь еиқәнаҵоит. Уи аиааирада ҳара имарианы иаҳмоуӡеит. Уи иақәҳарӡыз рацәоуп. Убри ауп сылахь зеиқәу, дада. Исзеиҭа. Изакәи узеиҭасҳәо? Аибашьра атәы. Уи уара макьана ухәыҷуп. Мап, мап, сара схәыҷӡам, уԥши шаҟа сду. О, изымбаӡакәа уауриацлеит, ари ианбаҟалеи иара абас, а? Есыҽны аиҵаркәакәа анысфо, сан исалҳәоит иусҳауеит ҳәа. Иахьа сара хчанахк аиҵаркәакәа сфеит. Уи иаанагоит уажәраанӡа хынтә сеиҳахоит ҳәа. Аиаиа, афырԥызба уара, абри ауреи адуреи акы акәӡам, амала убри удыруаз. Иаанагои нас адура? Адура, дад, уи шԥоузеиҭасҳәари? Ус иаармиа рнеиқьала рацәоуп, аха ус егьыҟазаргьы, адура абри есыҽны уԥсҭазаара иухуго иунаҭо аԥышәара. Убри ануныруа, убасҟан ауп адура иаҳҳәап, абыржәы аҵла хәҷы аназҳауа умбахьеи, уҩнуҵҟа убри адура аҵла хәҷы еиԥш аназҳалакгьы, убасҟан ауп уандухо. Иузеилкаама? Уасҟак исзеилымкааит. Ажәакала, адура, схәыҷыҷаа, уи иуадаҩу азҵаарақәа рҭак аҟамҵароуп иаанаго. Шаҟа угызмалуеи, даду! Еи, схәыҷыҷы. Еи! Сабгьы дхәыҷын аибашьраан. Иара есыҽны исеиҳәоит, ҳара иаҳдыруазароуп аиааира иаҳҭнаҳҵарц атәы. Саргьы издыруазарц сҭахуп, даду. Ибзиоуп, схәыҷыҷы, уӡырла. Даду, уара сара исеиҭаҳәала, сара уи схаҿы иаазгалап. Геи шьхеи рыбжьара ишьҭоуп адгьыл, иԥшӡоу, иԥшьоу, хьӡысгьы измоу, аԥсыдгьыл, аԥсадгьыл. Ус хьӡыс иарҭеит уа еиқәынхо ауаа. Ашәышықәсақәа рыбжьара изныкымкәа аԥылаҩцәа алагахьеит уи адгьыл рымырхырц, аха иахьа уажәраанӡа иалымшеит. Избанзар, ара еиқәынхо ауаа рзыҳәан зегь реиҳа ихадароу рхақәиҭреи рыԥсадгьыли роуп. Урҭ Нарҭаа дуқәа ирхылҵшьҭроуп, ргәымшәареи рфырхаҵареи еиқәнархеит рыԥсадгьыл. Акырынтә мшынла, шьхатәыла ирыжәланы рыҩнқәа, рынхарҭақәа иахырцахьеит, реиҳараҩык ахыргахьеит, Аха зегь дара роуп, ихынҳәуан рыԥсы злоу, зда рымам, бзиа ирбо рыԥсадгьыл ахь иагьырхьчон. Ари адгьыл еснагь ишәҭыкакаҷуан, пату еиқәҵаны еицынхон милаҭ рацәала иеилаз ауаа. Уи иара ахатә ҷыдоу адоуҳа аман. Зегь реиҳа пату ақәырҵон уи адоуҳа иахылҵоз акультура. Рашәаҳәарала, рыкәашарала, рдоуҳала, рҵас, рқьабз, абарҭ зегь рыла еиҭарҳәон рыԥсадгьыл ссир закәу, насгьы зегь раԥхьа иргыланы уи аҭоурых. Ара еснагь амра каххаа иаԥхон, гәырҩакгьы ыҟамызт иаалырҟьаны рыцҳара дук ҟалап ҳәа. Аха еснагь рааигәара иҟан ацәгьара згәы иҭаз. Урҭ рылаԥш ҵаашәшәыра иахылҵуан аԥҭа еиқәаҵәақәа. Урҭ амч еиқәаҵәақәа ирыӡбеит иртәыртәырц зхақәиҭра ҳаракны изкыз ари адгьыл аҿы иқәынхоз ауаа. Аӷа дрықәлеит аҽнышьыбжьон ишымгәыӷӡоз аџьџьаҳәа зхақәиҭра еигәырӷьаны инхоз ауаа. Ахәыҷқәа, адуцәа, ажәакала, аԥшәмацәеи асасцәеи рҭынчра, рыччара еиларгеит, ҩнаҭацыԥхьаӡа, гәараҭацыԥхьаӡа урҭ амч еиқәаҵәақәа иааргеит аибашьра, ашьаарҵәыра ду рызцыз, ирԥынгылоз аӡәы иеигӡомызт. Ари аибашьра ас ҭынч инхоз ауаа рықәхра иазкын. Акыраамҭа аиашьацәа рхарԥаны абра инхоз аԥсыуаа рҽырзааигәыртәуан, аха арҭ ақәылаҩцәа, ацәгьаҩцәа еснагь маӡала хықәкыс ирымаз акызаҵәык акәын. Арҭ ауаа ықәхны рыԥсадгьыл рымхрын. Урҭ раԥхьагыла еизигеит ар, алаапкқәа реиԥш зыла ашьа хҵәылан иҟаз. Дадука, ҟаԥшьы еиқәаҵәала абџьар маҭәа ршәызма? Стелаҿы иҟоу ахәмарраҿы аиԥшҵәҟьа. Аҳәа зкыз, мамоу, аҳәақәа ҩба. Ауаа ари аҩыза иазԥшымызт, абас иаалырҟьаны иреибашьуеит ҳәа. Рыԥсадгьыл зегь иқәыҩуеит ажәабжь хлымӡаах, аибашьра ишалагаз. Экстренное сообщение. Передаём экстренное сообщение. В ночь с 13 на 14 августа механизированный батальон грузинской армии в количестве 1000 человек на пяти танках, вертолёте с 10 пушками пересекли границу Грузии и вошли на территорию Абхазии. С утра 14 августа под полный контроль грузинских бойцов взят Гальский район. Бойцы стремительно продвигаются к столице Республики Абхазия Сухуми. В заложники взят Михаил Гургулия. В связи с вводом вооружённых формирований Госсовета Грузии на территорию республики и возникшей реальной угрозы суверенитету Республики Абхазия, жизни населения, Президиум Верховного Совета Республики Абхазия постановляет: Первое. Провести мобилизацию взрослого населения в Абхазии от 18 до 40 лет включительно и направить его в полк внутренних войск. Второе. Командиру полка внутренних войск формировать на базе полка пять батальонов по 500 человек каждый. Председатель Верховного Совета Республики Абхазия Владислав Ардзинба, город Сухуми, 14 августа. Ашьҭахь акәын арҭ анҵамҭақәа аныҟаҳҵоз. Акинотеатр Аԥсны аҿаԥхьа ахырхәарҭа ааныркылоит аҩныҵҟатәи архәҭа аибашьцәа. Уажә араҟа аиҿахысрақәа ирылагараны иҟоуп. Ижәбоит ауааԥсыра хырҳәарҭа рымақәа ишеилахаз. Еиҳарак аҭыԥ аҿы аԥшьаҩцәа рацәан. Ари аҭыԥ иахагьежьуеит ақырҭуаа иртәу аибашьыгатә ҳаирплан. Аӡәы иоуныжьыз аракета ааигәа иԥжәараны иҟоуп. Ҳҭыхҩы игәы иазычҳаит шәарҭеиԥш. Ҳаибашьыҩцәа иртәу акәалӡ транспортерқәа руак араҟа иблын. На пляже вот я была, пошла с ребёнком, и там вертолёт пролетел, прокружил вот так вот, и были выстрелы. Ну, правда, прямо в этот самый, как его, в море. Я испугалась, взяла своего ребёнка, я говорю: «Афиночка, пошли», я говорю, всё, мы бежали. Откуда? А где это? С вертолёта прямо по пляжу. А, да, по пляжу прямо вот так вот. Граждане Абхазии, сегодня совершена агрессия против нашей республики. Без какого-либо повода войска Госсовета при поддержке бронетехники и вертолётов с боями вторглись на территорию суверенной Республики Абхазия. Варварский, бесчеловечный характер этой акции особенно очевиден, если судить по тому, как мирный беззащитный город, столицу Абхазии, обстреливают ракетами и снарядами. Героическое сопротивление бойцов полка внутренних войск и ополченцев остановило во много раз превосходящие силы противника. Есть убитые и раненые, число которых уточняется. Руководством республики объявлена всеобщая мобилизация. К настоящему времени о событиях в Абхазии извещены многие международные информационные агентства. Нам звонят руководители республик Северного Кавказа, народы которых в эту трудную минуту хотят встать рядом с нами. В Верховный Совет Абхазии обращается огромное количество людей всех национальностей, населяющих нашу республику и готовых с оружием в руках противостоять агрессорам. Во время вчерашнего разговора с Шеварднадзе он заявлял мне, что не может быть и речи о вводе войск Госсовета на территорию Абхазии. Тем не менее, сегодня агрессия совершена. Агрессия вооружённых сил Госсовета сняли демократическую маску с нынешних лидеров Грузии и показали истинные намерения по отношению к Абхазии. С нами хотят говорить только на языке пушек и автоматов. В этот трудный для нашей Родины час я обращаюсь к каждому её гражданину, какой бы он национальности ни был: встаньте на защиту Абхазии. В таком единстве мы непобедимы. Инҵәеит, инкылаӡ ицеит аҭынчра ԥсҭазаара. Ихабалак иуаҳауаз аԥшәмара змаз, аҭынч ԥсҭазаара ихылҵуаз ажәақәа рхаҭыԥан иааит ихьанҭоу ажәақәа. Бзиала, уҽырӷәӷәа, умшәан, иара убас анаскьагарақәа, аиԥырҵрақәа, наӡаӡа хьаҳәрыда аицәыӡрақәа, ашәеиқәаҵәа рхапеит ақалақьқәа, ақыҭақәа. Иахьабалак иуаҳауаз амыткәмеи ауазбжьи ракәын. Урҭ амч еиқәаҵәақәа гәымбыл џьбарала ауаа ирызныҟәон, хәыҷи-дуи, ԥҳәыси хаҵеи аӡә деилымхкәа. Дадука, ауаа егьырытҟәозма? Аиеи, дад. Ақәылаҩцәа иаарбоз иҵҟьа иҟәыхны иқәырҵон. Арҭ ауаа рҭоурых атәы зҳәоз зегьы раԥхьа инаргыланы. Ақалақьқәа ццышәха иргеит, ирҟәаҟәеит, ирыцҟьеит, гәаҟреи хьааи аҳра руан иахьабалак. Иантә игеит аккеиҳәа абжьы, афырхаҵареи адоуҳаи аҵаси алеишәеи ирхылҵаз абжьы. Еидгылеит иахыркны зегьы аԥсадгьыл ахьчараз. Ахақәиҭра ихылҵыз афырхацәа ишьҭырхт абџьар, дырҩегь рхы еиқәдырхарц, рыҩнқәа, рҳаҭгәынқәа, рыԥсы злоу рыԥсадгьыл, рыԥсы хҭнырҵарц. Ашәышықәсақәа рыла иаауаз рышьҭра-ршьа иахылҵыз аҵас алеишәа ҿыхеит, иҿыхеит рхьышьҭра гәалашәара. Аҭынч ԥсҭазаара нышьҭаҵан, рхақәиҭра ахьчараз еибашьцәаны аӡәыкны иаагылт. Ирҿагылеит Аԥсны иаклаз. Аҭынчраз еибашьуаз, араӡны иалхыз абџьар маҭәа зшәыз ракәын дара, ацәгьауцәа ирҿагылаз реиԥш. Ишьҭышьх! Дадука, саб исзеиҭеиҳәон ҳхала ҳшаанымхаз убри ацәгьауцәа рҿагылараҿ. Усԥырхагамхан, дад. Аӷа данақәла, ари иԥшьоу адгьыл, адунеи ахи аҵыхәеи ишыниалаԥсаз, зҵаси злеишәеи, збызшәеи ныҟәызгоз измырӡыз, ихынҳәит рыԥсы ахьыҟаз рыԥсадгьыл ахь ирыхьчаразы. Ҳашьхақәа рынхыҵ инхоз ҳашьцәа, еснагь зфырхаҵареи зуаҩреи пату ду ззақәыз, еснагь ишыҟарҵалоз еиԥш, аӡәаӡәала, гәыԥ-гәыԥла иааит ацхыраара, аиашареи, аламыси, ахақәиҭреи еиԥырхара. Ақәылаҩцәа, ахьӡҩцәа ари аҩыза иазԥшымызт, ари еиҳагьы иараапкит. Агыгшәыг ааԥкқәа реиԥш зыԥсы ҭоу зегьы аӡә даанрыжьуамызт. Абри аҩыза ишьаарҵәыроу аибашьрала ирҭахыз, ахақәиҭра зиқәԥоз, рыԥсы ақәҵан ирыхьчоз рыԥсадгьыл рымырхырц, ахаан дара иртәымыз. Сегодня воскресенье, идёт 220. Пытавшимися изменить своё положение вечного воина. В боях за освобождение Абхазии своё великое историческое. Оставившие на поле брани многих своих соплеменников, вновь давали клятву. Цвета своей нации. трагедию сожжения 80 кабардинских селений в 1805 году генералом Глазенапом, а также насильственное изгнание со своих земель, кабардинцы не могли допустить повторения подобной кровавой расправы над Аяканова Салима Барикова. Есыҽны зхы-зыԥсы ақәызҵаз иҭахоз ирҵәыуон, ирџьабон, амыткәма абжьы акәын ахысыбжьқәа ирылыҩуаз. Ус шакәызгьы, шәымҭак иадамхаргьы иаанҿамсит, хацәнамырха уахгьы-ҽынгьы қәԥаран изҿыз, рхақәиҭреи уаҵәтәи рԥеиԥши ахьчаразы, аиқәырхаразы. Ҳаиҳа зымчу рылаԥш хаа еснагь ирыцын дара, уи ибзианы ирдыруан. Убри азоуп еиҭа дара рахь рхы рханы израшьапкыз. Аԥсабареи амчи, арҭ амч дуқәеи рҽеибыҭан, аӷа иҿагылеит. Ҳаиҳа зымчу иҟнынӡа инаӡеит урҭ аҳәара иҟарҵаз. Иҩуан ыҟан уажәа еиҵых, зқьышықәса инаҳкуаз аҟама ӷәӷәаны, ужәлар реиԥш унапы ианҵаны, ҳҭоурых абӷьыцқәа гаганы ихых. Умҩа уанылан уажәа еиҵых, зқьышықәса инаҳкуаз аҟама ӷәӷәаны, ужәлар реиԥш унапы ианҵаны, ҳҭоурых абӷьыцқәа гаганы ихых. Умҩа уанылан уажәа еиҵых. Аӷацәа еснагь иҟан, иҟазаауеит, дад. Аха урҭ рыгәҭакы еиқәаҵәақәа акымзар акы алҵуам ҳара ҳаӡәыкны ҳаҟанаҵы. Аибашьра ҳаиааит, ахақәиҭра ҳауит. Уашьҭа акы заҵәык иаҳуалу ҵасла, ԥсыуала аԥсҭазаара анагӡароуп. Наунагӡа рыхьӡ кашәара ақәымзааит аԥсадгьыл азхы ақәызҵаз. Наӡаӡа, наӡаӡа хашҭра иқәымзааит ҳажәлар ирыԥхьагылоу, ирыԥхьагылаз Владислав Арӡынба! Ҳажәлар шәхаҵкы, ҳанацәа, ҳабацәа, сашьцәа, саҳәшьцәа, ҳаҭыр зқәу асасцәа. Ҳазшаз Анцәа ду имчала ҳҵеицәа, хьӡырҳәагақәа, зеиԥш адунеи иамбац рфырхаҵара иабзоураны, ҳажәлари ҳаԥсадгьыли иахьатәи амш иахаан. Иахьа агәырҩа лаӷырӡи агәырӷьа лабжыши иреиҳау урҭ еилаӡҩоуп, ишеилаӡҩо еиԥш ҳҭоурыхи ҳлахьынҵеи. Аибашьра иалҵны, иахьагьы Аԥсынра аҵәа-атәы шьаҟаны иазгылоуп ҳарԥарцәа фырхацәа. Ҳҿаԥхьа схырхәоит иахьа ажәала акәымкәа, аиашьара чала-дала ишеибарку адунеи еиҭа агәра зыргаз ҳашьцәа гәымшәақәа. Ҭашәара ақәымзааит иахьа ҳаԥсадгьыл ихалашо ахақәиҭра мҩа! От всей души поздравляю весь многонациональный народ Абхазии, всех наших братьев со славным праздником освобождения Абхазии. Сколько бы ни минуло лет, мы, наши потомки, будем вспоминать тяжёлый, страшный год на пути к освобождению Абхазии. Вероломное нападение, оккупацию столицы, оккупацию большей части территории Абхазии, этническую чистку и геноцид народа, массовые нарушения прав человека, творившиеся оккупантами. Мы будем вспоминать отчаянное положение безоружного народа, который встал на защиту Родины. Никогда не изгладится из памяти то, как в этот час испытаний на защиту встали наши братья, народы Северного Кавказа, Юга России и все порядочные люди. Никогда не забыть имён добровольцев, которые встали плечом к плечу со своими братьями здесь, в Абхазии. Не забыть нам тех граждан многонациональной Абхазии и добровольцев, которые отдали самое дорогое — жизнь за День Победы. Дорогие ветераны, после всего того, что вы сделали ради победы своего Отечества, вы вполне заслужили того, чтобы у вас счастливая старость, спокойствие, чтобы вы могли заниматься мирным, созидательным трудом. И, к великому сожалению, не ваша вина и не наша вина, присутствующих здесь, в том, что обстоятельства сложились иначе. Но я верю в то, что люди, которые выстояли в столь суровое время, люди, которые смогли построить наше общество, наше государство, выдержат и в это нелёгкое время. Мои дорогие, я от всей души всех вас обнимаю. Я целую ваши руки, руки матерей, которые смогли создать условия, чтобы жили мы в мире и спокойствии. Анцәа аҭынчра, агәыцқьара, абзиарақәа зегьы рзеиӷьасшьоит. Шәнеи абас аԥсуа рыҷкәынцәа, џьарда аамҭа Аԥсынра!